mama kutusu. Şimdi buna mamaları koyacağız. Al bakalım. Şekerden anne. Tutalım. Şimdi ekmeklerin üstüne atıp bolca var. Kaldı mı içinde anneciğim? Birazcık kalmış. Yardım edebilirim istersen. Tamam mı? Dur ya, getir. Getir, yerlere dökmeyelim. Kedi var mı önünde, arkasında? Bir bak bakalım. Kuş tüyün de burada. Bende. Anne dur. Başka mamaları. Bir ileridekine verelim onu da, tamam mı? Çantanda daha mama var. Kedi maması. Yaş mamalardan var. Tamam mı? Evet, Zeynep bir şey gördü. Gidiyor. Bisikletlere dikkat. Zeynep'ciğim. Tamam mıdır işlem? Hayır, daha mama var çantamda. Tamam, birazdan da onlara veririz. Tüyünü Anne tut. ben mi tutayım? Gel bakalım, köpekleri kızdırmışlar sanırım. Bak, havlıyorlar Zeynep. Onları da yaş mamaları verelim anne. Köpekler. Ama köpekler yemez o kedi mamalarını. Başka mama. İlerideki mama kaplarına koyarız. Kendini biraz toplaman lazım. Hava çok güzel değil mi? Aha. Bak, kızdırmışlar onları. Köpekler kızıyor şu an. Ama topumuz yok şu an ki bizim. Evet, şu an basket oynamak istiyor sanırım.